Mica maravillosa con Jack Lemmon en este final, que es uno de los finales más famosos de la historia del cine. Bueno, nadie es perfecto. Nadie es perfecto. Entre los contemporáneos hemos querido seleccionar, pues podíamos coger muchos, ¿no? Podíamos tener a Nick Nolte, Eddie Murphy, pero hay una película que se llama... Na grande concentração de fé y milagres, nós teremos o domingo da direção certa para mudar a história da sua vida. Vamos acompanhar mais depoimentos de quem, após receber uma direção, revolucionou completamente.